Ang keboni bagwi against khaya. Bru sangka ang time kisa tisai rima khe. Ana jaga o nwng tini musuk hinjago. Kaham khe naimani ya. Amo bagwi ang ta saka. Ang agi horna direct 50-50 nukha. Abo ang ani against o. Iko. Komo ko video swnamwi lakh lakh views ma kha. Bwskango ang kam khamnai rwo. Ang ano nwng musuk hinwi ano comment rwo. Ang abo bagwi no ang sini khai swmai thangna kha. Ang bo tabuk buini against o kok swmai nwng. Ang bagwi samo. Nwng ya ta ang ba ang ba ang ang no no sajak ya. Wala bo ba wala ana ang kha. Ani phone mungsa sung kha. Ang Bangali no kok nai. Tai sarani so nai. Dipankar tini sini Dipankar Bangali kha. Aphuru Dipankar no no na. Hambai joto Tripura ni Tiprasa rokno. No jotono saimano sal kisa koidin swkang chini social media o Koilanpur ni RS Para bisini Goyam phangni khoroksa Tiprasa mung hwnkhe bini Dipankar Debbarma. Bo o hani bubagra, chini Mayagram bubagrano mung khuwi je hanang pinang kok samani, oboni no chwng totally condemn khlaio. Tai chwng tini Koilanpurni Tiprasa wngwi chwng tini bini nogo thangkha. Thangmani yagulo o chwng bo bai kok salaikha. Kintu belai no dukho ni bisoi khe ma samani karon khe obono je thangwi nukmani pore o chwng thangwi nugwi kha bono je Dipankar Debbarma actually bo bai kok sanani moton bini situation ya. Tamni himale bo nesa manwi bai kubul tongmani bagwi bo totally bini mentally disorder wngjak, bini tam hinai bono psychiatric patient bo, bo bai kok sanani kunu mote phano mane situation abo haiya je bo bai kok salai manai. Bo tini thangwi aro chikhorok tongkha, hamya wng tongkha, even chwngno da seng twi bo chwngno riphrwngna naikha. Obono porman wngo je bo actually abo kunu political issue ya, kunu rajnoitik issue ya, abo kaisa bo bini je sak hamya, je bini mentality je disorder wng tongmani, oboni bagwi se bo amtwi rok kok sao. Tei chwng thangmani pore bo chwng bai kok salaikha, bo obotwi rok bo kok sakha, "Nok ano ta hinbai phai, ang borok pal tongmaya, ang borok gla nukhe kirio, nok ano ta buna da phai." Amtwi rok hino onek kichu kok saka, mane jeta kok normal borok ni kok ya. Borok jara je mentality disorder hwnkha khe je mung kok samani se korok bo tini saka, hwnkhe oboni bagwi sara Tripura rajyo ni borok no, Tiprasa rok no ang obono kobokna muchungo, chwng obono kobokna muchungo je obo hai video rok nugwi tongnai rok no abo kebo aswk serious ta nadi, kebo abo hai video rok no share khlaiwi political phaida khainani di ta thani, karon abo political issue ya, abo totally kaisa mentally disorder wngjak borok ni samung si, bini kok lam kunu phano thik kwrwi, hwnkhe abono ang paithak jora o kobomung yapharo je obo hai video rok no kindly please kebo serious ta lanani di. Hambai.